Good day mga boss, mga sir. Meron tayong 6M70 dito na ano daw, low power. Mandar naman siya pero naglo-low power. Tingnan natin paandar rin. On susi, may check engine, may ano, start natin. Sabi nila pag tumatakbo may check engine tsaka naglo-low power. Nawawala ang check engine. Pero pag tumatakbo daw, nawawala ng hila. Ayun nga oh. Kulang. O, dyan na muna tayo. Scan muna tayo mga sir. Umaandar. Nangangatog. Ayan na, scan natin kung anong lalabas. Nangangatog. Tapos, accelerate natin. Uy. Puputok-putok man. Reditis eh. Iyon. Ay, ray ko. 6 and 4 TWB. Injector. Oh. TWB. Ito na yung 6M70 na naglo-low power. Ayan na. Start na natin. May check engine. Start. One click. Okay. Wala na check engine. Revolution. Ibang iba kanina no. Pino na ngayon no. Sige daw. Tingnan natin, malalaman natin. Hiya, tigid-tigya, sige, sige pa. Wala na. Pero test natin 6M70 single EGR na pag tumatakbo naglo-low power. Ayan na. Wing band. Iba niya wing band. Ayan, wing band. Okay. Test natin. Nahanap tayo ng lubak. Kung may malubak pang malaki, ilubak mo na. Fault code, TWB. Lalaman natin, root test. Walang pyesa pinalitan. TWB code, injector 4 at 6.